Saluton, kaj bonvenon al nova video pri Don't Starve, aŭ ne malsatmortu. En la lasta video mi travivis la unuajn du noktojn, kaj pardonon. Yes, do hodiaŭ mi povos travivi pli. Kaj fakte mi antaŭe hodiaŭ ludis ĉi tiun ludon kun alia ludanto en pluraj ludantaj reĝimo. Nu, ĉi tiu ludo sed sen la siprompita aldonaĵo. Kai ok, mi bezonos kapti ĉi tiun krabon. Kai mi kredas ke mi nun komprenas la ludon iomete pli bone. Do espereble tio helpos min. Ok, bone. Oh, ok, non mi lasos mian captilon tie por tempe. Momente. Ok, do facte mi volis havi sakon, kai mi besonis palm folioin, kai nun mi havas suffice da citiu stonetoi por fari novan hakilon, kai nun mi povas havi la kvaran folion, kai per tio mi povas konstrui mian sakon. Ok, yes, bone. Do nun mi ĉu mi povas fari tion ĉi tie? Yes, ja, yeah, mi povas. Ok, do nun mi havas kvar pliajn spacojn en mia inventaro, kaj tio estas ege bezonata, ĉar mi jam preskaŭ havis neniom da spaco. Ok, mi volas ankaŭ havi pli da ŝtono, ĉar tio povas esti utila por multaj aferoj. Kaj eble nu, fakte mi volas havi pli grandan pakon, kaj mi ja havas sufiĉe da aĵoj por fari tion, sed mi ne scias kiel fari tion ankoraŭ. Do mi bezonas havi sciencomaŝinon, kaj tio povas estas trovebla ĉi tie, kaj mi bezonas oron por fari tion. Do mi tie estas ombra kreaĵo, sed mi estas sufiĉe mensana ke ĝi ne atakas min. Ok, nu mi provos trovi oron, sed ŝajnas ke mi ja estas en malgranda insulo, do mi ne scias ĉu mi ĉu estas oro ĉi tie. Eble ne, sed mi ankoraŭ ne tute esploris ĝin, do mi faros ĉi tion nun. Tamen ĝi baldaŭ mallumiĝos. Tamen ne, ja, baldaŭ mallumiĝos kaj denove ombra kreaĵo. Sed pro la fakto ke tio estas tiel malgranda insulo, mi ne povas perdi mian vojon tre facile. Do ne gravas. Ok, do verŝajne mi bezonas
crei boaton baldaŭ por trovi alian insulon. Mi ne tute esploris tie ankoraŭ, sed verŝajne tio ne estas tie, ne estas io, sed mi kontrolos tion. Sed ne nun, ĉar preskaŭ estas nokto, do mi volas havi ne, mi simple faros normalan fajron. Ĉu mi havas? Jes, pli da ligno por havi pli da lumo. Okej, kaj mi vere bezonas manĝi, do mi kuiros kelkajn semojn kaj manĝos ilin. Kaj mi havas fiŝaĵojn. Ups, ne. Ah, ve. Okej, do mi havis suŝion hodiaŭ. Ah, tre bona manĝaĵo. Okej, nun jen mi estas tute sata denove. Bonege. Do kiam mi povas havi la enhavaĵojn de ĉi tiuj debris, do tiuj partoj de la ŝipo kiu rompis? Mi ne scias fakte. Mi plantos kelkajn novajn arbojn, ĉar kial ne. Tio sonis kiel ĉevalo, ĉu vi aŭdis tion? Jen, sed eble tio estas la ombraj kreaĵoj. Okej, do kiel mi povas havi... Oh, tio estas sufiĉe simpla afero. Fari flosilon. Okej, do... Okej, nun, jen la kvara tago, kaj mi esploros la finan parton de la insulo, kaj jes, kiel mi pensis, ne estas io ĉi tie. Do, mi bezonas pli da ligno por fari flosilon kaj trovi pli bonan lokon. Kaj mi ne scias kiel facile oni povas trovi alian landon. Do eble mi bezonas sufiĉe da manĝaĵoj por travivi la marvojaĝon. Do tiuj estas miaj du celoj nun: havigi lignon por fari flosilon, kaj fakte mi jam havas sufiĉe, sed mi bezonas ankaŭ herboj, kaj la alia celo estas havigi manĝaĵojn por travivi. Ho, jen la... Do ĉu... Se mi povas trovi ankaŭ bambuo... Jes, mi povas havi pli bonan flosilon, sed mi ne scias kiel kolekti tion. Eble mi bezonas tiun, verŝajne tiun tranĉilon. Kaj mi bezonas havi flint. Mi ne scias, mi ne konas la esperantan vorton por tio. Kaj mi kredas, ke ne estas tiom da flint en ĉi tiu insulo. Do verŝajne mi simple faras la pli simplan flosilon el herbo kaj ligno.
Ok, ian mi jam havas sufiĉe da aĵoj por tio. Oh, ĉu mi... Ok, mi devas tuj meti ĝin en la akvon. Do unue mi kolektos pli da... Jes, pli da manĝaĵoj. Kiel kie estas mia... Oj, ĉi tie estas mia kaptilo. Kaj mi provos ĉasi ĉi tiun krabon en la kaptilon. Jes, bone. Kaj plu unufoje, espereble. Jes, bonege. Okej. Nu, mia kaptilo fakte rompis, do mi ne plu povas fari tion, se mi ne kreas novan kaptilon. Sed eble mi ja devos fari tion. Okej. Do, kion mi faros nun? Oh jes, mi kredas ke mi povas manĝi ankaŭ kokonuksojn. Kokosaj nuksojn. Aŭ. Okej. Ĉu tio veras? Nur kiam oni kuiras ĝin eble? Ok, do mi provos tion en la venonta nokto. Kaj ankaŭ kuiros mian aliajn manĝaĵojn. Kaj morgaŭ mi iros per mia flosilo al alia loko, al alia insulo. Espereble mi estos sufiĉe preta por tio. Tio estos la unua fojo, ke mi provos fari tion, do mi vere ne scias, ĉu tio estas malfacila aŭ ne. Nova kaptilo. Jes, dankon. Okej. Jam estas preskaŭ la nokto. Eble mi povas... No, nu, verŝajne la kraboj jam endormiĝis, do mi ne plu povas kapti ilin. Jes, estas bona por la mensa sano kolekti tiujn jen alia vorto, kiun mi forgesas. Oh ve, serpento. Mi ne ŝatas tion. Ĉu kiun da floroj mi jam havas? Florojn... Ne, kiom da floroj. Ne sufiĉe. Kiam vi havas dek du flor folietoj, vi povas krei ĉi tiun aferon, girlando, kaj ĝi helpas vin teni vian vian mensan sanon. Okej. Por tio ke mi kreis... Ve... Por tio ke mi kreis novan fajron, mi ne plu havis sufiĉe da ligno, do mi kolektis
pli. Ho jes, kaj mi devas kuiri. Mi preskaŭ forgesis tion. Kaj la kolomuksoj? Ne, fakte mi ne povas kuiri aŭ manĝi tion. Almenaŭ ne simple. Mi plantis tiom da arboj ĉi tie. Nu, okej, do. Morgaŭ. Okej. Jen nova tago, kaj nun mi supozas, ke mi esploros la maron. Kaj mi faros tion iomete antaŭ ol ĉesi la registradon, la jenan registradon. Do, mi tute ne scias, ĉu mi sufiĉe estas preta. Ho, mi ja bezonas manĝi momenton. Okej. Okej, jen. Kie estas mia flosilo? Ho, mi ankoraŭ ne faris ĝin. Okej, ho. Kaj kompreneble mi bezonas denove herbon kaj lignon. Do. Verŝajne mi povas trovi ĝin. Jes, ja. Kie estas mia hakilo? Ĉu ĝi denove rompis? Ha, ve. Okej. Ne gravas. Mi ĉiuokaze ne bezonis tiujn aferojn. Ha, ne. Foriru vin, vi. Okej. Nu mi travivis tian batalon. Ĉu mi nun havas sufiĉe da aĵoj? Jes, ja. Okej. Do. Jen nova provo. Ĝan, tra. Okej. Jen mi iras. Kion signifas tio? Ĉu post tio la flosilo rompas? Pompillas? Oh, kio estas tio? Ah, simple estas ondoj. Kaj fiŝo? No, nu. Malgraŭ tiu... Nu, kvankam tio aspektas kiel simpla ondo, mi ne fidas ĝin. Ho, mi povas manĝi tion. Okej, bone. Ĉu mi devas iri preter la ondoj? Ho, ne, jen, mi jam finis. Mi jam trovis landon. Okej, bone. Nu, espereble, eble tio estas malgrandega... Ne, ne tiel malgranda kiel mi pensis. Do, mi credas, ke mi ĉesos la registradon ĉi tie, kaj mi esploros ĉi tiun lokon en la venonta epizodo de ĉi tiu ludado. Kaj mi esperas, ke vi spektos ankaŭ tiun filmeton. Do, dankon pro via spektado, kaj ĝis!